Quaj ib ywm, nyob sab tid quaj ib ywm, quaj ib ywm, ib pliag twg txog koj mas txog koj thij mas quaj. Txhob rawm maj kuaj, twb tsis tau hauj lwm kuaj os. Hais nkawd. Peb khoo npiab os. Ho tes lawv ua hauj lwm tsis lawv tua teeb a no na. Kuj yog ib hnub zoo thiab, ces kuj yog ib hnub thiab yom, ces hnub no tij kuj ua cas ua lub hnub yug rau tij laug thiab. Kom ntawd los ua no. Kuj yam li hais ntawd, peb mas yeej ua tsis, nej cov poj niam los zaum mas txaus li, raug wb tsis txaus peb zaum os. Chaw twb tsis txaus zaum nej zaum xwb. Poj niam nej cov tsis tau los. Ob lub ua cas ua. Kuv tseem qab kiag los no xwb na. Kuv tseem laim ua tib yam. Los qhov no xwb na. Koj txiv no mas tib yam. Kuv tseem qab los qhov no xwb kuv twb tsis tau hais na. Koj cov mas, kuv hais li no peb sawv daws paub yom. Thib ob no kuj yog ntawm tij thiab zaum mas. Ces tos npaj saib na yom. Nej cov nyab mus tsis zaum, koj yuav pom koj mus zaum. Tsuas mas thiaj pom mas. Ua tsuag tsuag mas, ua tsuag mas cas nej ua ntev ua na. Coj nej mus zaum mas. Tsis hais kom nyab quaj quaj quaj, tsis no tab nyab quaj peb cov quaj xwb, yog lawv ua lawv cia li xwb, lub ntes peb quaj xwb. Laus tav no koj ua tej ko, koj ua tej niam yau tau muaj tej nkawd ua tej quaj. Lawv tus lawv hlub lawv tsis tau koj txhob khiab, koj tsis quaj. Los npias na. Nej twb noj ntev npaum cas los lawv twb noj ib nrab twb qaug a. Los twb tsis tau noj kiag a. Los twb tsis tau noj kiag cas zoo nkaus ib nrab twb qaug a. Tuaj diam tom kev. Ba ba. Ntoo mom, ntoo mom. Es kuv lub ne? Tsis paub. Paub. Los kiag kuv lub mas. Tes lub mas no kuv lub. Lub no. Ua, tsaus ntuj a. Los kiag, ob tug hauv na. Nej tsis hais nkauj los? Hais nkauj. Hais nkauj mas. Hais nkauj mas. Tsuas tuag. Tsis tau tshuab es. Nej nrog hais tib tib lus zem. Lawv tes. Tshuab mas, tshuab mas. Tsis paub ua kiag yog. Kom tshuab, kom tshuab tsis tshuab li cas. Ua kev yuav paj tas yog. Tuag a lub no. Dai. Ua tas yug los 200 txheeb. Hnub no kuj yog tej laus hlub yus thiab, kuv tsis muaj dab tsi thiab, kuv peb laj yam nej los yog ib ceeb li thiab yom, tej laus hlub yus na. Peb tsis no, peb tsis no mus kiab muaj teem kiag, mus kiag. Koj ib leeg koj ho ib tais os. Txhob raws, tshuav tshuaj niam khoom plig. Lub no yog leej twg lub li? Es kuaj koj niam khoom plig tso mas. Koj niam puas tau tau. Txhob npaj ntev laj tos. Lub no leej twg lub? Lub koj ntse txiv Dwb os, lub no mas tub Choj no. Lub no Dwb. Khoom plig sav. Plig tas mas, khoom plig tas mas. Choj niam kho rau, kho rau lub hais coj mas.